Helo, fy enw yw Karen a rwy'n partner gyda Darpl. Os ych chi'n ymgymryd â dysgu proffesiynol heddi, wy'n dychmygu'ch bod chi'n teimlo'n angerddol ein chwaraeon a wedi gweld gyda'ch llygad eich hun y pŵer sy'n ganddo i un o pobl. Ond dwi, fel nifer o bobl eraill, hefyd wedi gweld effaith ofnadw hiliaeth. A heddi, dwi eisiau rhoi mewn olygon sy'n gen i ynglyn â sut gallwn ni weithio gyda'n gilydd i gael gwared ar hiliaeth ac i gofleidio diwylliant gwrth-hiliol mewn mudiadau chwaraeon. Mae'r cynllun gweithredu gwrth-hiliaeth i Gymru yn tanategu ein camau ni ac yn amlinellu ein nodau i greu gwir newid tuag at wneud Cymru yn wlad sydd yn wlad wrth-hiliol erbyn 2030. Cyn mynd ymhellach, beth am drafod cynllun gwaith Cymru gwrth-hiliol, neu'r arwap. Mae'r arwap yn amlinellu gweledigaeth Llywodraeth Cymru mwyn mynd yr afael a hiliaeth ar draws y wlad. Mae'n canolbwyntio ar greu cymdeithas lle mae pawb yn teimlo fel pe nhw wedi cael eu cynnwys drwy addysg ac ymwybyddiaeth. Ac yr bwysicach, mae'n rhoi i chi fel mudiadau chwaraeon camau ymarferol i'w cymryd. Bydd y camau hyn fel datblygu polisïau newydd, rhoi hyfforddiant ac ymgysylltu gyda pob cymuned gan gynnwys cymunedau di-asiaidd a pobl o leiafrifoedd ethnig gan gynnwys y Romani neu'r Sipsiwn, y Roma a'r teithwyr yn hanfodol ar gyfer creu y newid cadarnhaol yr hoffen ni weld. Pa mae angen ymagwedd gwrth-hiliol arno ni? Mae gan chwaraeon amgylcheddau sydd yn golygu bod ganddo fe faterion systemig a mae yna ddiffyg o ran tegwch ac ymarfer o ran cydraddoldeb. Ac felly mae rhaid i ni roi amgylcheddau cynhwysol mwyn cael gwared ar rhwystrau hyn. Y rhwystrau sydd yn weladwy a hefyd anweladwy mewn hyfforddi, recriwtio a chyfleoedd. A mae angen i ni sicrhau bod pawb yn teimlo fel bod croeso ganddyn nhw a chyfle cyfartal i gymryd rhan a llwyddo. Mae chwaraeon yn adlewyrchu cymdeithas a mae rhaid i fynd i'r afael a materion systemig. Mae gwrth-hiliaeth yn mynd i'r afael a hiliaeth hanesyddol a hiliaeth barhaus gan wneud popeth yn deg i bawb ar gyfer athletwyr, cyfranogwyr ac aelodau staff mewn chwaraeon a sefydliadau chwaraeon. Mae rhaid ni hefyd fod yn deg ac yn gydradd, ac felly mae rhaid i ni felly wneud yn siŵr bod y rheolau a dosbarthiad adnoddau yn deg a bod ethnigrwydd, crefydd, cenedligrwydd, diwylliant ddim yn dylanwadu ar ddeilliannau. Ond yn anffodus, ar hyn o bryd, mae e. Meddyliwch am bŵer chwaraeon. Mae'n dod â pobl ynghyd, mae'n yn ysbrydoli ni a mae'n dangos ni yr hyn sy'n bosib. Ond fe gaiff y potensial hynny ei danseilio pan fod hiliaeth yn bodoli, a dyna pam mae rhaid i ni adeiladu ymagwedd gwrth-hiliol yn ein sefydliadau. Fe wyddom bod chwaraeon yn gallu torri ystrydebau stereotypes sydd yn niweidiol i lawr, gan herio pob math o rhagfarn a dathlu amrywiaeth yn cymunedau. Mae gwrth-hiliaeth hefyd yn adeiladu undod, yn ymladd pobl sydd wedi rhannu ac yn caniatáu chwaraeon fod yn rym cadarnhaol o fewn ein cymdeithas. Ac yn sylfaenol, mae'n amddiffyn integrity y chwaraeon ei hun. Mae hiliaeth yn tanseilio chwarae teg, ac ni eisiau sicrhau bod hwn yn brofiad cadarnhaol i bawb waith bynnag i cefndir. Rydyn ni'n sôn fan hyn ynglŷn â mynd i'r afael ynglŷn â tuedd a microgysineb sydd yn aml iawn yn bethau anodd i'w dirned, ond yn niweidiol ofnadw. Felly, sut ni'n gwneud hyn? Wel, ni'n dechrau gyda hyfforddiant a dysgu proffesiynol. Nid jyst drwy dicio blychau, ond wir ddeall effaith y materion yma. Mae rhaid ni gyrraedd y pam. Yna, mae rhaid ni fynd wyneb yn wyneb gyda'r tuedd yma, y tuedd o fynd at y pethau ni'n nabod. Mae Westover yn datgan bod hwn yn ymwneud â edrych tu fewn a herio ein tybiaethau yn seiliedig ar ein
agosatrwydd at y norm. Mae rhaid ni feithrin deialog agored a chreu amgylcheddau lle mae pobl yn teimlo'n ddiogel i siarad yn onest am eu profiadau. Ac yn anfodol i hyn, mae rhaid i ni ddatblygu mecanweithiau reportio effeithiol, a pan fydd digwyddiadau'n digwydd, mae rhaid ni ymddwyn yn gyflym ac yn benderfynol. Bydd y camau hyn sydd hefyd wedi cael ei goleuo gan Cousins a Diamond yn hanfodol ar gyfer creu newid real. Mae e'n cyfres o ddysgu proffesiynol yn gam tuag at eich gwneud chi yn berson gwrth-hiliol caranhaod sydd yn gweithredu newidiadau ar draws sefydliadau chwaraeon. Felly pam mae amrywio arweinyddiaeth a chynrychiolaeth mor bwysig? Wel, oherwydd bod amrywio arweinyddiaeth yn dod â phersbectif gwahanol, a mae hyn yn arwain at gwell penderfyniadau a amgylchedd mwy cynhwysol i bawb. Mwyn cyflawni hyn, mae rhaid ni ganolbwyntio ar arferion recrwtio. Mae rhaid ni symud tu hwnt i ddilliau traddodiadol ac felly edrych ar dalent o bob cymuned. Mae rhaid ni roi mentora mwyn cefnogi unigolion o gefndiroedd wedi cam-gynrychioli a wedi dioddau hiliaeth gan helpu ddatblygu i sgiliau a'i hyder. A mae rhaid ni greu llwybrau lle ni'n gallu mynd yn uwch a hefyd nid yn unig cael dyrchafiad ond hefyd piblinellau arweinyddiaeth gan sicrhau fod gan bawb y cyfle i gyrraedd i potensial llawn. Mae hwn yn ymwneud ag adeiladu sector chwaraeon sy'n wirioneddol adlewyrchu amrywiaeth a'r gwahanol ethnigrwydd o fewn ein cymuned. Rydyn ni yma heddi sôn am Polisïau cynhwysol ac arferion cynhwysol mewn chwaraeon. Ond bydd am gofio, tu ôl i bob polisi mewn y berson, mae angen i ni gydnabod yr effaith ofnadw mae hiliaeth wedi gael ar iechyd meddwl. Mae, wrth gwrs, diffyg ymddygiad mewn gwasanaethau gofal iechyd, credwau diwylliannol ynglyn â iechyd meddwl a thrawma hiliaeth ei hun yn gallu creu rhwystrau sylweddol ac arwyddocaol i les. Fe wyddom bod hiliaeth yn gallu creu profiad plentyndod ofnadw sy'n gallu cael effeithio hir oes. Felly, sut ni'n creu polisïau sy'n nid yn unig yn mynd i'r afael ar materion hyn, ond hefyd yn hybu gwellad? Wel, fe ddechreuwn ni gyda cyfleoedd cydradd, cyfleoedd sydd yn sôn am greu maes chwarae teg i bawb, yn sicrhau bod gan bawb y cyfle i ffynnu. Mae angen i sefydlu polisïau gwrth camwahaniaethu sy'n anfon neges gref na fydd hiliaeth yn cael ei ddioddau. Ac mae angen i ni hefyd sicrhau hygyrchedd. Mae ein cyfleusterau a'n rhaglenni yn rai sydd yn rhaid bod yn bethau croesawgar a chynhwysol i bawb. A drwy gymryd y camau hyn, nid jyst creu polisïau i ni, ond creu cymuned sy'n gwella. Ac yn ni'n creu mannau gofodau lle mae unigolion yn gallu teimlo yn ddiogel, wedi cefnogi a'i gwerthfawrogi. A mae hyn yn fwy na jyst chwaraeon, mae'n ymwneud â chreu dyfodol gwell i bawb. Mae'r fframwaith hyn wedi ei oleuo gan y CIPD a Sport UK a'n arbenigedd ni yn Darpl. Mae'r sleid yma'n canolbwyntio'r bwysigrwydd cydweithio gyda chymunedau, sef agwedd hanfodol o adeiladu diwylliant gwrth-hiliol mewn chwaraeon. Rydyn ni'n sôn yma ynglyn â chydweithio cymunedol sy'n golygu gweithio yn weithgar gyda chymunedau lleol yn enwedig y cymuned hynny gyda aelodau o bobl asiaidd a lleiafrifoedd ethnig drwy gael sgyrsiau, rhaglenni a digwyddiadau. Mae angen hefyd i gefnogi datblygiad reit ar y gwaelod gan fuddsoddi mewn chwaraeon lleol rhanbarthol a chenedlaethol a'r mudiadau hynny mwyn meithrin cynhwysoldeb ar bob lefel, gan amlygu rôl a hefyd modelau rôl o bob cymuned. Mae hwn yn hanfodol mwyn annog athletwyr ifanc a hyrwyddo wrth gwrs cynrychiolaeth. Ac yn ola, mae rhaid ni gofleidio cyd-greu, cyd-gynhyrchu a gweithio'n gydweithredol gyda chyfranogwyr mwyn dylunio cynllunio mentre. Nawr,
Os hoffech chi fynd yn ddyfnach i materion ymarferol, cyd-greu a cyd-gynhyrchu mewn cyd-destun chwaraeon, mae gyda ni sesiwn ddysgu proffesiynol ar ben ei hun sydd wedi ymrwymo'n benodol i'r pwnc yma a mae'n hygyrch ar ein campws rhythwyr. Bydd y sesiwn yma yn rhoi mewnwelediad gwerthfawr iawn a hefyd yr arfer i chi mwyn gweithredu cydweithio effeithiol. Mae'r sleid yma yn cyfeirio at yr angen hanfodol ar gyfer atebolrwydd a thryloiwder yn ein mudiadau chwaraeon. Mae rhaid ni gasglu data a hefyd monitro perfformiad a hefyd cynnal tryloiwder mwyn sicrhau ein bod yn gwneud cynnydd. Ni hefyd wedi cynnwys rhai awgrymiadau helpu chi yn y broses hon, ac fe welwch chi y mynegau cynrychiolaeth hil sporting equals fan hyn. Mae'r mynegeuon hyn yn gallu bod yn arfer gwerthfawr iawn mwyn eich helpu chi i ddeall safle eich mudiad chi o fewn y sector. Fodd bynnag, mae'n hanfodol i gofio bod y cyd-destun yn bwysig. Ac mae nodau penodol eich sefydliad chithau, anghenion eich cymuned a hefyd yr heriau unigryw eich chi'n wynebu i gyd yn mynd i ddylanwadu ar eich cynnydd. Felly, tra bob mynegeuon yn gallu cynnig persbectif ehangach, mae yn ei hanfod yn fwy pwysig i fesur eich llwyddiant yn erbyn eich targedau mewnol eich hunan a'r nodau eich chi wedi cyd-greu a'i cynhyrchu gyda phobl ddi, asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig. Mae myfyrio yn rhan o ddysgu a thwf, a mae'r sleid yma yn eich gwahodd i gymryd golwg mwy dwfn ar daith eich sefydliad, chithau a chithau eich hun tuag at adeiladu diwylliant gwrth-hiliol. Dechreuwch drwy gydnabod eich cryfderau. Pa beth eich chi'n neud yn dda a pham? Gan gydnabod eich llwyddiant a mae cydnabod hynny yn hanfodol ar gyfer adeiladu hyder a momentum. Nesaf, byddwch yn onest ynglyn â'r heriau. Pa bethau gallech chi wella a pham? Wedyn, pan anewch chi adnabod meysydd ar gyfer twf sef y cam cyntaf tuag at newid cadarnhaol. Yna, pan anewch chi flaenoriaethu eich ymdrechion, pa faes o welliant yw'r blaenoriaeth yma? Canolbwyntiwch ar pa beth fydd yn cael yr effaith mwy sylweddol ar eich mudiad, ac yn olaf, meddyliwch ynglyn â sut byddwch chi yn dathlu eich llwyddiannau a chyfeirio at yr heriau. Sut fyddwch chi yn edrych ar ddathlu pa beth eich chi'n neud yn dda yn ogystal â datblygu eich maes blaenoriaeth. Mae hwn i gyd ynglyn â chreu diwylliant o wellhad parhaus a dathlu. Felly, cymerwch beth amser i fyfyrio ar y cwestiynau hyn ac i ystyried sut gallwch chi roi ar waith y mewnweliadau hyn i'ch gwaith. Cofnodwch eich myfyrdodau ar y taflenni tasg yma a danfonwch nhw i darpl@cardiffmet.ac.uk i rannu eich meddyliau a chwblhau y sesiwn yma. Wrth i ni ddod â sesiwn heddi i ben, beth am edrych eto ar greu diwylliant gwrth-hiliol mewn chwaraeon a chydnabod fod hwn yn ymrwymiad hir dymor. Mae'n gofyn am gydweithio parhaus ac ymrwymiad i ddysgu parhaus, ac i barhau gyda'ch dysgu, rydyn ni'n argymell edrych ar astudiaethau achos darpl sydd yn arddangos enghreifftiau Cymreig go iawn o fentre gwrth-hiliol. Cymerwch fantes o'n adnoddau dysgu bach, bite-size fel petai, mwyn eich dylunio chi i roi gwybodaeth ymarferol a sgiliau chi, ac yn fwy o bwys, dechreuwch gyda hunan fyfyrdod. Edrychwch ar eich canfyddiadau, syniadau a phrofiadau eich hun cyn wedyn i chi symud ymlaen i fynd i'r afael a newid pethau ar lefel sefydliad. Wel, dyma ni ar ddiwedd ein sesiwn nawr, ond mae'r daith tuag at adeiladu diwylliant gwrth-hiliol yn un parhaus a fydden ni'n argymell chi i barhau gyda'ch dysgu a chwilota. Dyma rhai gyfernodau falle fydd o helpu chi. Diolch i chi am eich amser.